Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Dahri Poisa Ingti arong amekar Rusitom Ingti hem pen barjui amat hem kachelelet ajoksi ahem asor atum ke mekkri meklang pen manghu rap prong. Langpher ahavar Ruire Leving Police Station atum pen chepatirpi ponsi APHLC party atum kangdang amei kangni pon. KFA pen Veterinary Department atum chelangsi Chokila Sarthe Tokbi arong along hem kachepangreng aputhak cherok tong amei paman pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Deithor Police Station keparlo pon Deithor Poisa Ingti arong amekar Holi Ingti asopo Rusitom Ingti kedamtang Vosik niphai 14 arni pen hem pen barjui pen pini anta hem cheleledetlo. Rusitom Ingti achor lapen asomar bang kethom atum lapen asarpi asarbura atum ke mekkri meklang pensi manghu prong asonsi dolo. Rusitom Ingti aphone along le call semi switch off pusi chethan ronglo. Lapen don rap jirpo jirpi chini chetheklong an semi birta laplo. Bonsemi Rusitom Ingti aphan abangke theklongledetlo. Rusitom Ingti atum hem isi ta kachebong kachingchek alam anta ave. Osomar bang kethom atum ta non lom ke school along sarlang dobomlo. Bonsemi osomar atum an semi apo aphan kachiri jo padapsi mekkri meklang pen ajok pensi school along ta dun thekthedetlo. Lasi nahok le do sitame prapjin pen hem chevang serak non nangchingtung onglo pu pusi asomar atum mekkri buphru pen apo aphan kachingtung alamthe chepaklang pon. Rusitom Ingti aphan majok le theklong pusitame 7636975903. Ning chibik tha 7636975903 along birta vek tha pusi Rusitom Ingti asarpi asarbura atum pen choningri pon. Theklongle, mane, theklongle athe mane kopilo ma theklongle athe ke, neli ta mo neli akam dunde. Ke an we si neli ta charjulong. Charjulong pen neli ta nervous ta niyom an. Nu nangthan, nu nangthan, lason pusi nephan nangthan. Lasi, laso pachirang ya aphan sitame nangtum an ke nangli bor-i pitha, pen an ke nangthan pon tha pusi nangtum aphan nangpachini. Tangte mo alangli hem vang ta nanglitum pen abang ke vang-oi pu ya lo bo thang. Kalang ta. Thang pen thang nangpupe nangchok ke nangthengthe. Kaya te son rap, rap nang sana. Api pu ta netum ta thang lang thek osomar bang kethom do. Ta thang netum ta bor-i pi thekthe. Nge exam nangrelo. Apotsi netum ta koson pu lo angke bor-i pi. Alangli ba hem ban ba kopine aning ithi aning isiksak pen le kedam bang kali pu ya lo bo. Kali. Je bohong asing chek ta netum thang ta ason arjulongle. Arjulongle dia apotsi alangli kopi kedam ne thang chini dia apotsi netum ta thang ta chini thek ta la la ma. Lasi manghu prong lo. Tangte, nangli men chethan-ikji ma? Neli men bang ke, apo men bang ke lake Holi Ingti. Kon Teklumbor non pidunpo, laso Kon Teklumbor along pen nanglitum abang pute ne theklong seta, nanglitum, nelitum aphan nangpachiniji aphan, khobor nangpiji aphan nanglitum abang pute aphan ta neli nangpachinidunlo. Lasi laso so nahok le do, nahok le dam seta, laso kedam along, kedo aling kedam aling seta nanglitum langdun chari ra, nelitum aphan laso Kon Teklumbor along nangpachinidun tha, nangpachini tha. Neli hem arustom aphan, nelitum ha hinibar arni pen damjui pen, pini arni ta theklonglelang. Aphone alumbor anta nelitum longlelang. Lasi nang-op-et apotsi nelitum kopi kopuson det ma pusi nelitum api apo atum, achor lapen asomar atum manghu prong lo, chiru jo lo, cho thekthe jun thekthe lo. Nelitum ko-an ne ning duk pensi nelitum dolo, mek jang thekthe, no jang thekthe lo. Lasi laso contact number along pen abangphutin along tin pen seta nangpachini-etji aphansi nanglitum aphan nanghang nangpachinidunlo. Asarbura aphan kachingtung kedo ajok pensi osomar atum anta school dun thekbang avedetlo. Hem isi nata kematha kesung thektiklo. Osomar atum an aphan kachinghon kachinso pen nahok le dodam sitame vang serang non, thang alam sitame nangpupelo. Kai ateng kai mung bang ason do thakrap pen nang pusi Rositom Ingti achor pen sitame mekkri bupru pen pachinipon. Daihuri pen Hathang Singnar, Karbi Longri Abirta. Ke nechor sitame ha Honibar arni pen damjui non an sitame hem nangcheleledetlo. Jo osomar pen nanghupronglo. Osomar sitame chingtung char-ilo. Nahok le do, nahok le dam sitame nangtum nangri pinon. Dak nangvan pinon osomar do. Ne sitame osomar sitame lana thekthe. Osomar sitame bang kethom do. Osomar sitame porikha nanglelo. Ne sitame lana thekthe. Muna pen ma. Lasi vangoi rimpa, ne thang nangphan nangpupe. Ne thang nangphan nangpupe, konatsi do ma, konatsi dam ma vangon. Nangkirso ta nangphan nangchiri konglo. Osomar an nangri prunglo, konatsi do ma vang serang oi. Rimpa vangoi. Nangkirso nanghang konglo, ne papa nanglo pu. Vang serang oi, ne thang nangpupe netum, nangchonghong pronglo, arni arni pen ta vang chibon pu nangchonghong pronglo, nangcholangdinglo nangphan. Vangoi, ne thang nangpupe. Vang serang oi. Nangning chirui ra vangoi rimpa. Nangkirso nangchiri longlo. Ne osomar kopi pen ma ke lanaji. Nangphansi chonghong dinglo. Tangte la alangli hem pen kebar ahut kopine hem along kethan tekang ason do ma? Do, nephan nangthan tekang ke Deithor damji pu. Ne Deithor damji le, ne jirpo lo pu. Vang daprangji pusi nangthan tekang. O damnon vang daprang pusi ne pudun. An sitame hem nangcheleledetlo. Lasi nangri pinon. Dak nangvan non. Nang nahok le nang ta exam nanglelo. Nangtum thang atok dun longledetpo. Hem vang o. Pa, tame vang o. MLA kilik nete bokbom ajok pensi Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari atum pen sitame mei kangni pon panglum pontet asonsi thek pon longlo. Lapen labangso mei kangni chinglum pontet along sitame rat atum pen sitame isi rat chari pen che-odunsi kaprek rat chari along chepokdun chejeng toi asonsi thek pon long. Lapuson thakthaksi kedamtang Vosik niphai 19 arni sitame lakha 11 Langpher MAC constituency keparlo pon Rure Langso pu havar along pen sitame Rure Langso Left Wing Barilong Polling Stations APHLC party atum pen chepatirpi ponsi APHLC party atum pen kangdang mei kangni pon. Rure Langso Left Wing Barilong Polling Stations ameiphu Gojen Kramsa pensi mei chepahemphu pon along alohi aman pen APHLC party tiripi ameiphu Retired IAS J Kathar, Kursing Timung, Dipendro Rongpi pen chenglok APHLC party along klem bangphu bangphi atum ta chetongdun. Long live, long live, long live, long live, tribal unity long live, long live, long live, tribal unity long live, long live, long live, J Kathar long live, long live, long live, J Kathar long live, long live, long live, J Kathar long live, long live, long live, Rong Asar long live, long live, long live, Rong Asar long live, long live, long live. Inglong akhei pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Inglong akhei pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Inglong akhei. Labangso APHLC kangdang amei along sitame kaprek prek rat chari arong pen don 62 ahemtun atum APHLC party along chepokdunthu. Kevangji MLA kilik ahut abangke APHLC party pen karjapdun retire IAS J I Kathar aphansi Ruren polling station along pen ke-ongdung avote pen semi haiponpo pusi pachinipon. Parnisi het la organizing secretary jitu Sonjit Dera pu, alangli kedun lake alangliphan ke nelitum officially ta appointment pipelang, alangli la asap o, mane adam nangchepadodun aphansi APHLC along active nangchepaklangdunlo. Amatsi nelitum ta alangliphan important pu-e. Just alangliphan to nangklemdunlo pu pensi alangliphan ke nelitum organizing secretary pu lapu orally si ningjeponchot. Bonsitame alangli ke ahokpet ke organizing secretary kali, alangli akam ata cheklemkle alangliphan ke. Akam ata cheklemkle, lapen nelitum alangliphan ke asap aning chethe ave, lapen la BJP along kechepa-okdun pu nanglitum theklongji, dak leaders atum inut ta chepa-okdun abang ave. Lapen APHLC amen ke-en atum do, sitame halatum an sitame lake komane ASDC inut banghini dolang dak Langpher along, lapen ke komane Congress dolang, lapen hala BJP atum amatsi APHLC chekrongsi halatum hadak mass joining dam. Athema APHLC ke non ador do-olo, adam do-olo. APHLC amen pen pede Tuliram Ronghang ta dengde, Madhuram Ronghang ta, Madhuram Lekthe ta dengde. Lapusi non ke APHLC amen chekrongsi halatum ta chejor damlo amena amena aphan. Lasi neli pudam abang lalo, lake chejor dam atum an ke langdam pulote latum ke hala jontu januar adam anta ave atumlo, avelu ave atumlo lahai ke. Pi apotlo pulote jontu januar ke phokep, pharo isi, hajar sose non ke. Phak le jor ta non ke suri pho pen akekom ke avelo. Lapusonsi non halatum ke arjudun longlo, latum ke mane ke phokep, mane ke pharo isi, mane ke pharo pho tong. Lapusonsi halatum chejor. Lasi halatum ke valueless, halatum ke jontu januar anta adam kave atum, lasi nelitum ke halatum aphan ke thangta goino ponpe halatum aphan nelitum. Ruire Langso Songsar Terang arong mass joining program pini. BJP pen loksi don 72. Na 73 bo ma? Hini. Oh, hini. 72 ha. Adon abang. Don 72 amonit BJP pen loksi APHLC along nangdunlo pini. Ning arong ala. Lason ning arong atheke BJP haipo puchot kali, kekoi APHLC haipo puchot kali, lake Karbi alongle, Karbi Anglong alongle, lapen akhei atum aphan kapejokji aphan itum ajakong dobomlo. Sir, la kevangji MLA election aphan kachesik ponbomlo ma? Nelitum ke APHLC ke la election aphan an ke chesik ponverlo lake. Non MLA chot kalilo. Athema election haihe te itum kam klem longle ke di. Democracy ateng pen ke. Lapusi election abang ke nelitum ke lake chesik verpo ke. Sir, tangte la pini abang pachu la BJP atum sitame mass joining dobomlo. Halaso along kedun tang atum tong kevang ma mate kevan BJP atum abangsi kevanglo pini? Pini ke BJP atum si aban atum si, BJP atum along aban atum si dak nangdun. Akimi kali. Sir, ko-an bak vote longponji aphan ning chethe to la kevang? Nelitum dak abang ke laso polling station, kopi polling, kopi Barelong. Barelong. Left wing. Left wing polling station. Left wing, right wing anke nelitum si hailap jo batai ta. Lapen non ta ako haithulapji. Non ke ong muchotpo. Neli pui pui abang ke neli ahokpet jongsi la supply department lapen LAMPS do-an aphan je neliphan jongsi in charge nangpite neli sang kepalong lagi lagi. Ahokpet ke. Athe non labangso Karbi Anglong a LAMPS do-an abang ke corruption abang ke thedung do. Beneficiary total East and West la ko-anlo, beneficiary 6,57,718 ne lason beneficiary do. Anke laso beneficiary pen jongsi sang kangthandun pulo tangte 13,818 ne ko-an ne lason quintal sang do, ningkan la chiklo jomlo. Anke laso sang jongsi alangtum jor pulo tangte ningkan isi ke 47 crore atangka latum long. La corruption asang lagi. Lasi neli kepudam abang ke Madhuram Lekthe kehai aphan alangli si ketoi ma. LAMPS do-an atum aphan sang ilin ilin thanunoi pu Madhuram Lekthe tong toi ma. Alanglitum a LAMPS a members, a secretary, a chairman atum aphan pi apotlo nanglitum sang kangthanun pi apotlo pupedet kente. Dealers atum aphan pi apotlo keduk kelang sang thanun, ingthandundet pu alam pi apotlo alangli pupedet ke. Athe Madhuram Lekthe labangso corruption along ke thedung kacherapdun do lake. Alangli kaningjelo Kursing Timung le pachitu damnang pusi pulo. Kursing Timung konat pen lo tu-ampo, nangtum department dong tu ipo la tu thekthedet ke. Jongsi nanglitum thekthe pulo tangte labangso council pensi nangtum chirjan lamut. Nangtum jongsi keduk kelak asang pithekthelo pulo tangte labangso arpu pen nangtum council en machi-o lamut. Netum APHLC leader si ai karsa nangkejapon. Halabangso ateng netum pilapji. Lapen sang nelitum APHLC ke labangso sang kangthan abang epangtonvekji, ingtonte pulo tangte kachesong abang ingtonte. Athe netum kachesong konatlo? Court si chesong ami. Netum non a-LAMPS an netum inquiry thailo. Halabangso LAMPS along along tin a-LAMPS ta netum sang thandun pu abang nangthan laplo. Kachonghu ta abang nangthanlo. Madhuram Lekthe pilo kedip nai. Madhuram Lekthe ta halabangso kachonghu alongsi kerapdun thu pulo tangte lasi tovar ke kipilo, tovar ketho pilo. Lasi Madhuram Lekthe ke lake inut corrupted amonit lo. Sang kachonghu pensi alangli EM tong apachima ne, sang kachonghu pensi election chepahailo ne, non abang alangli ahin pu nangkokpo, alangli sang kachonghu pensi election ahut tangka ke kethok thoklo lake. Lasi pini Bokolia LAMPS, Tetiliguri, halabangso dealers, Rojapathar a-LAMPS a-secretary masi pulo netum ke linpho ke pi-un-e pu abang ke angthek netum along do lake. Pulo tangte Madhuram Lekthe pulo dojoi kente. Madhuram Lekthe ke inut corruption, inut kelenkari amonit lo lake. Alangli ke kelenkari thedung keklem abangphu lo, lason abangphu aphan ke Karbi Anglong arat tame lapen dak Langpher arat tame reject nangpo. Alangli amentha jongjong aphansi kematha. Alanglitum pulo sabka saath sabka vikas pusi pu bo. Sabka saath sabka vikas pulo tangte keduk kelak asang kangthan ke sabka saath sabka vikas kalilo lake. Hala keplang atum kethek atumsi abang sang endun sulong er er tu ke. Lasi alanglitum lason abang ke klemkledet nangji. Lapen Tuliram Karbi Farmer Associations atum chepatiri pon along Veterinary Department atum cherap chetodun pensi Nilip MC constituency keparlo pon Chokihola Sarthe Tokbi arong along vo longhong chainong kechopangreng pen ali kelong aputhak cherok to amei pado pon. Bangso amei along KFA Nilip aru Langchari ameiphu Division Bey pensi mei chepahemphu pon lapen konchunbang Jackson Tokbi pensi alohi atum aphan pachini pon. Bangso amei along semi alohi aban pen Veterinary Department pen Manja Manager Castle Demonstrator Farm Dr. Anthony Rongphar lapen ke Diphu Manja Govt P Kom Poultry a Farm Dr. Larchika Hansepi, KFA tiripi ameiphu Tinku Ingti, dun ameiphu Robinson Teron, Sarthe Tokbi rong asar Komol Tokbi lapen ke penang an rong arat atum ta chetongdun. Vo longhong chainong kachopangreng pen ali kachepalong pon thekji aputhak labangso cherok tok amei along kachetongdun alohi atum pen semi rat atum aphan jumesen jumesen pen than pajirmi pon. Scientifically itum pangrenglo pulote kopiloma ale abang ongchet di kelong he. Mane, chetheklongji ale abang ongchet asonsi chetheklong. Lasi latum abang mane implement lo je lason scientifically klemlo pulote, field level ta klemlo pulote laso bostu abang ke ale dopo. Lasi dak along klem abang done avene seta, klem than bo-i nangpo. Dei, lasi first thing itum scientifically klem damji pulote mo pen pusonsi ahem kim nangji. Itum ke dak ke ahem kim, kekim ke kom kom di, kom di. Mane, son, koson pu, oh, thengpi arum along kom. Lason, lason thengpi arum. Lasi lahai, lahai, lahai. Lasi ahem abang kim nangpo. Itum monit atum koson ma latum ta dorkar lo ahem ke. Ahem abang ke. Ako belek belek a-reason ta dolo he. Lam ta isi lo. Ako isi abang ke keso abang komchet ahem dolo pulote. Di keso pi. Laso cherok tok amei along kachetongdun arat atum an aphan semi ku lapen kelonghong aphan kipi vitamin adovai semi akejoi pen pi pajir ponsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chilonang, kardom.